Invitacion na pueblo henter pa atende e simposio mañan. E simposio, pakico Raiz ta organisa esaki, ta lo siguiente: desde aña pasa caba nos a cuminsa core un campaña, un peticion pa asina ki nan logra introduci un moratorium na Aruba. Pero fuera di e moratorium, tur e firmantenan a firma pa tres punto. Uno, tabata pa stop e desaroyo di hotel y condominium y timeshare nobo. Fuera di esaki a firma tambe pa limita y controla e e desaroyo di restaurant y tambe e uso di UTVs y ATVs. Y mas cu tur cos, e punto number dos tabata pa implementa un maneho di turismo cual ta basa riba e formula di high value, low impact. Esey ta puntonan cu nos kier pa e pueblo sigui sostene y e simposium aki lo complementa e informacion akinanan pa asina akinanan cada un ciudadano por formula nan propio opinion. Pa celebra nos di dos aniversario nos ta organisa e simposium aki. Speakersnan, nos ta bay tin un total di seis speakers. Nos ta bay tin señora Carol Cruz Gaimo como speaker, Dòkter Victoria Razak tambe como speaker, Sam Cole y fuera di e tres speakernan cu t'ey awe, tambe nos lo tin señor Ewald Biemans, cual ta propietario di Bucuti Tara, cu lo bay papia tambe riba su hotel, cual ta e hotel mas sostenibel na mundo. Nos lo tin tambe señor Jim Happel, James Happel, cual ta ex-CEO di AHATA y actualmente ta un professor na Universidad di Aruba, cu lo bin papia tambe con e mercado turistico of y especialmente e mercado laboral por evolve su mes, cu asina kinan e por bira atractivo, cu e young professionalsnan cu ta caba Universidad di Aruba tambe por join e industria aki. Y tambe nos lo tin juffrouw, señorita Christy Medes di Plastic Beach Party, cu lo presenta su proyecto y nan vision con pa recicla plastic na Aruba y crea productonan cu Aruba por haci uso di nan y cu ta beneficioso tambe pa nos isla. Esaki ta E Arubiano, bo website.